Okay, Umi Etika Muhammad Saf, Bruce Muhammad Saf, how are you? How are you? It's a Kakak, slang. Ken. kakak, Kaha kaha, kaha kaha, ani Tov, ani Yutra, kaha kaha, Ken. Anahnu lomtim kama poalim. Ayo. Aval, omrim, shalom Manfred, hak samea, hak pesah samea, hak pesah samea. aku saya. Shalom, Shalom. Hamora, Ken, hak pesah samea. Saudara Okay, Bamura. Ken, terima kasih. Kama poalim, omrim, never, never, like never ever, never ever. Pamlo. Pamlo. Pak Amlo, Afpa amlo, afpa apa amlo, Amlo, afal, afpa amlo, mamash formali, mamash formali. Mama formali. Beslang Israelim hem omrim behaimlo, behaimlo, Behaimlo. behaimlo. In my life, no, behaimlo, Behaimlo. behaimlo, behaimlo. Oke? Oke. Geveret tikva at uh, at mafsika rega behaimlo Behaimlo. behaimlo rega rega rega. Oke. Oke, geveret tikva at mafsika lilmot ivrit. Are you stopping learning Hebrew? Behaimlo. Imlo. Behaimlo. Geveret ursa at mafsika lilmot ivrit. Behaimlo. Behaimlo. Do you stop learning Hebrew? Behaimlo. Behaimlo. Geveret ursa le umi etika. At mafsika lilmot ivrit. At matsika lilmot ifrit. Behaimlo. Behaimlo umi etika le nahma. At mafsika lilmot ivrit. Almatsika lilmot ifrit. Leat umi. At mafsika. Matsika lilmot ifrit. Tof. Behaimlo. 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 Geveret nahma le Manfred. Manfred ata mafsik lilmut Lilmot ifrit. ivrit, Ken? Behaimlo, Behaimlo, Manfred le yitro. Maripro, Mafsik, mapsik lelmot ivrit. Ken? Behaimlo. Behaimlo, yitro le Bruce. Mabrus. At mamsik lilmot ivrit. Mafsik, mafsik. At mamsik lilmot ivrit. Behaimlo. Behaimlo. Mamsi, continue. Mamsi, continue. Mafsik, to stop. Le hafsik. Mafsik, to stop. Okay? Lehafsik ya. Lehafsik, Ken. Lehafsik. Okay. Anahnu lomdim alze lehafsik. Ketzat. Okay. Lehafsik. Behove. Ani mafsika. Manfred mafsik. Anahnu mafsikim. Anahnu mafsikot. Mafsik, mafsika, mafsikim, mafsikot. To stop. Behove, avar, ani, hifsakti. Ani, hifsakti. Ata, hifsakta. Ata, hifsakta. At, hifsakt. At, hifsakt. Anahnu, hifsaknu. Anahnu, hifsaknu. Who hifsik. Hifsak. Hifsik. Who hifsik. Ani Oh ya. Ken Ani. hifsik. Ani hifsakti. Ani Oh, hifsakti. pastannya. Ken ata hifsakta. At hifsakt. Who hifsik. Who hifsik. Hi hifsika. Hi hifsika. Anahnu hifsaknu. Atem hifsaktem. Aten hifsakten. Vehemhen hifsiku. Hifsiku Ken Rositov hifsiku Ken.
Avar, ot paam, oke. Im ani, hif sakti, atta, umi etika, Atta hifsakta. hif sakta, at, keferet ursa, Hifsak. hif ken. Ya, At, hif hifsak. ken. Hu, nahma, hu, Hifsik. Hu hifsik. hifsik, yitro. Hi, He hifsiha. hifsika, hi, hifsika. Anahnu, Marmanfred, Nahnu hiftikot. hifsaknu, hifsak. Hifsahnu. Ken, Hifsahnu. hifsaknu, Marbrus, atem, hifsaktem. Isakta. Hifsaktem, Ken, Hifsaktem. atem, hifsaktem. Hen, geveret dikva. Hipsu. Hifsiku, Ken, hifsiku. Hifsiku, ot paam, avar, ani, hifsakti, ata, hifsakta, at, hifsak. Hu, umi etika, hu, Hifsak. hifsik. Hifsak. Hifsik. Hifsik, Ken. Hi, keferet ursa, hi, Hifsak. hifsika. Oh, sorry, Hifsik, hifsik. Ken. Hi, hifsika. Hifsika. Hen, hifsiku. Hifsiku. Anahnu, Yitro. Anahnu. Hifsaknu. Hifsaknu. Nahma, atem. Hifsaktem. Hifsaktem. Aten. Hifsaktem. Marmanfred, aten. Hifsaten. Hifsakten. Keferet ursa, ani. Avar, ani. Hifsakti. Hifsakti, Ken. Hifsakti, okay? I stopped. I stopped lilmot ivrit, Ken. Keferet ursa, aval be'avrat, okay? Hifsakt lilmot ivrit, behaimlo. Behaimlo. Behind-lo. Behaimlo, okay. Umi etika, hifsakt lilmot ivrit, Behaimlo. behaimlo. Marbrus, hifsakta lilmot ivrit, No, I don't think I did. I don't think I did that. Behaimlo. Taki, Behaimlo. behaimlo, Ken. Marmanfred, hifsakta lilmot ivrit, Behaimlo. behaimlo. Keferet nahma, hifsakt lilmot ivrit, Behaimlo. behaimlo. Keferet nahma lejitro, hifsakta lilmot ivrit, Hifsakta lilmol ifrit. Behaimlo. behaimlo. Yitro alai, Hamora. Hifsak lilmot ivrit. hifsak lilmot ivrit, behaimlo. Behaimlo. Like behaimlo, it's like a very strong message, like no way. No Right? way. Not, No. is it the meaning is not in my life or something? Yeah, not in my Yeah. life. Yes. Literally, it's not in my life, but like it's like colloquial way to say no way. No way. Are you crazy? Are you crazy? No way. In my life, I will never do that. Behaimlo. Okay? Behaimlo. Keveret tikva. At Yehola. Hifsak lilmot ivrit. Hifsak lilmot ivrit. Behaimlo. Ken. Tof toda. Omrim. On one hand, and in another way, and another hand. On one hand, miksat ehad, lakur Tel Aviv zekef. Miksat ehad. On one hand, living in Tel Aviv, it's fun. Miksat ehad, lakur Tel Aviv zekef. Yeah. Aval miksat sheni, in another hand, aval miksat sheni, seyakar. It's expensive. Seyakar. It's like we want to say in one hand and in another hand. In one hand and in another hand. Ketika kita mau bilang di satu sisi bla bla bla, di sisi lain bla bla bla. Oke? One hand, in one hand, miksat ehad, lakur Tel Aviv zekef, aval miksat sheni,
seyakar. Miksat Oh, ehat. yang kedua ya, tangan kedua bahasanya. Ya, Miksat tangan kedua Umi. Tangan kedua in another hand. Tangan kedua. Mikzat ehat di satu sisi. Di satu sisi. On one side. On one side. Lakur Tel Aviv. Zekef. Ken. Aval mikzat sheni seyakar. Mikzat ehat lilmot ivrit sekef. Aval mikzat sheni ze me'atker. It's challenging. Ze me'atker. Yes. Mikzat ehat lilmot ivrit ze kef. Aval mikzat sheni im atem lo omrim me'atker. Me'atker is challenging. Ze kashe. Kashe. It's difficult. Okay? Miksat ehat lilmot ivrit zekef, aval miksat sheni ze me'atker. Me'atker, it's too challenging. It's challenging. Miksat ehat lilmot ivrit zekef, aval miksat sheni ze me'atker. Geveret Ursa. Okay. Miksat ehat lilmot ivrit tekef Ken, aval sheni, miksat sheni not difficult, it's kashe. kashe, Ya, Ken, se kashe. Se kashe. Oke, Umi Etika. Kasya Miksat ehat lilmot ivrit. le Tel Aviv, lagar Ken. lagar zekef, Oke, Reka, lihat-lihat. Miksat ehat, lakur Tel Aviv, le Tel Aviv, zakef, Ken, zekef, aval, aval miksat sheni ba Tel Aviv, seyakar. ze yakab, ze Yakar. me'atker. Ken, yakar. Di satu sisi tinggal di Tel Aviv, menyenangkan. Tapi di sisi lain, mahal. Di sisi lain, mahal. Miksat ehat, on one hand, living in Tel Aviv, Bruce. On one hand, living in Tel Aviv. Okay. Ken, Miksat ehad. lakur, Ken, Eham. ehat. Okay. Val miksat ani. It's raining. Oke, saya mispat shelha, kan? Yeah. Mispat shelha. Oke. In one hand it's warm, aval in other hand it's raining, kan? Miksat ehat seham, aval miksat sheni sekeshem. Sekeshem. Kan? Oke, Mar Manfred. On one hand, living in Tel Aviv, it's fun. Aval in another hand, it's expensive. Miksat ehat lakur Tel Aviv sekef Yes, aval aval miksat sheni. sheni Tel Aviv yakar Beli Tel Aviv, miksat sheni ze yakar. seyakar. Yakar. Geveret napa? Miksat sheni seyakar. Miksat ehat lagur Tel Aviv zekef aval miksat sheni ze yakar. Ken, Yitro. Miksat ehat lagur Tel Tel Aviv. Aviv. Miksat sheni Zekef, it's fun. Tel Aviv zekef. Ken. Miksat sheni Aval miksat sheni aval miksat sheni ze yakar. ze yakar. Otpaam. Miksat ehat lagur Tel Aviv bekef. Zekef, no bekef. Zekef. Aval Aval miksat sheni miksat sheni ze yakar. ze yakar. Umi Etika, otpaam. Miksat ehat, Miksat ehat Ken. lagur Tel Aviv, zekef, Ken. miksat sheni lagur Tel Aviv,
kasef, kase. קשה, it's difficult. לגור בתל אביב זה קשה, אבל בלי לגור בתל אביב. מצד אחד, לגור בתל אביב זה כיף, אבל מצד שני זה קשה, אבל מצד שני זה יקר, כאילו, oke? Kakam, yakar. Di satu sisi tinggal di Tel Aviv menyenangkan, di sisi lain, tapi di sisi lain mahal. Geveret Ursa, apa? מקצת אחד, לגור בתל אביב זה כיף, Ya. אבל מקצת שני זה יקר. זה יקר, כן, זה יקר, אוקיי. אם אני בעבר הפסקתי, אתה, גברת אורסה? Can you repeat? אוקיי, אם בעבר אני הפסקתי, אתה בעבר, אוקיי, אתה, אני השגתי. אני אני הפסקתי, הפסקתי. ואתה? אתה אתה השגת. הפסקת, הפסקת. הפסקת, כן, הפסקת. הפסקת. ואת, גברת נעמה? הפסקת. הפסקת. ואנחנו, יתרו? הפסקנו. הפסקנו. אם אנחנו הפסקנו, הוא, אומי עתיקה, הוא Hifsak, הפסיק. הפסיק. hifsik. הפסיק, כן. אם הוא הפסיק, והיא, מר מנפרד, היא הפסיקה. הפסיקה, כן. הפסיקה. ואם הפסיקה. היא הפסיקה, ואתם, מר ברוס, אתם אתם הפסקתם. הפסקתם. כן. הפסקתם. הפסקתם, אוקיי? ואתן, גברת אורסה, אתן השגתן. הפסקתם, והם הן, יתרו, הם הפסקו. הפסיקו, הפסיקו, הפסיקו. הפסיקו. אתה הפסקת ללמוד עברית, יתרו? בחיים לא. בחיים לא. בחיים לא. יתרו לאומי עתיקה. ומתיקה, את הפסקת ללמוד עברית? Ihaim lo. בחיים לא. אומי עתיקה לגברת אורסה. Geveret Ursa, הפסק, hifsak, כן, כן, hifsak, כן. lilmot ivrit, בחיים לא. בחיים לא. גברת אורסה לנחמה. גברת נחמה, את הפסקת ללמוד עברית? כן. בחיים לא. בחיים לא. בחיים לא. גברת נחמה למר מנפרד. מר מנפרד, אתה הפסקת ללמוד עברית? בחיים לא. בחיים לא. מר מנפרד למר ברוס. מר ברוס, אתה הפסקת ללמוד עברית? בחיים לא. בחיים לא. בחיים לא. אוקיי. אנחנו רואים את הסטנד-אפ קומדי, סטנד-אפ קומדי. בחיים לא. בחיים לא. גם כמה פועלים שאנחנו יכולים ללמוד ביחד. רגע. איבו. אוקיי. רגע. הולך שמעתם? איתך למסעדה. שמעתם? שמענו. אוקיי. שמענו. אוקיי. עוד פעם. הולך איתך למסעדה. עוד פעם. הולך איתך למסעדה. אכלנו, נהנינו, היה יופי. מה הוא אומר? הולה איתה למסעדה. הולה איתה למסעדה. He brings someone to restaurant. כן. הולה איתה למסעדה. אכלנו, נהנינו. כן? עוד פעם. הולך איתך למסעדה. אכלנו, נהנינו, היה יופי. אכלנו, נהנינו, היה יופי. It's all in the past tense, okay? אכלנו, נהנינו, היה יופי, okay? אכלנו, נהנינו, היה יופי. עוד פעם.
הולך איתך למסעדה. אכלנו, נהנינו, היה יופי. בא מלצר בסוף, שואל, תרצו קינוח? Hameltsar syoel. The waiter asked. Pelayannya bertanya, Tirtsu kinua, you want a dessert? Tirtsu kinua, to atem. Atem tirtsu kinua from Lirtsot. אני אומר, תרצו קינוח? בא מלצר בסוף, שואל, תרצו קינוח? אני אומר, כן, אני אלך על עמוס. Ani, mereka זה קצת קשה, ממש מהר. תרצו קינוח? אני אומר, כן, אני אלך על עמוס. כן, אני אלך להמוס. It means when you want to order something, like I go for mousse, you know, like the dessert. Yeah. Ani eleh lamus. Eleh from lalehet, Ya, lalehet. Ken, ani eleh lemus. Ani eleh lemus. Ata teleh lemus. Ata Makanya teleh. future berarti ya. Future Umi. Ya, makanya future ya. Future, Ken. Ani eleh, like Hameltsar hu shoel. What do you want? What do you want? Ken. Ani eleh lemus. I will go for mousse. Okay? את אומרת לו, לא תודה, אני מלאה. At omeret lo, who is At? At is his wife. At omeret lo, dia berkata ke Meltsar. She answered the waiter. Lo toda, no thank you. Ani melea, I'm full. Ani melea. עוד פעם. כן, אני אלך על עמוס. את אומרת לו, לא תודה, אני מלאה. אז שמגיע עמוס, And the moose come as he megia hamus. כולם יודעים כבר, אני לא, כולם יודעים את זה. Kulam yotim. Like, we all know what's next. Like, we all know. Kulam yotim. Okay, kulam yotim. כולם יודעים כבר, אני לא, כולם יודעים את זה. בחיים לא גמרתי. רגע, עוד פעם. כולם יודעים כבר, אני לא, כולם יודעים את זה. בחיים לא גמרתי את הבדיחה הזאת. Bahayim lo amarti et habediha. Bahayim lo amarti et habediha. In my life, I never say this joke. Bahayim lo amarti et habediha. Okay, עוד פעם. כולם יודעים כבר, אני לא, כולם יודעים את זה. בחיים לא גמרתי את הבדיחה הזאת. Bahayim lo amarti et habediha. כן? אוקיי. עוד פעם אנחנו נשמע. הולך איתך למסעדה. אכלנו, נהנינו, היה יופי. בא מלצר בסוף, שואל, תרצו קינוח? אני אומר, כן, אני אלך על עמוס. אני אעלה להמוס, I will go for the mousse. את אומרת לו, לא תודה. את אומרת לו, לא תודה. His wife tell to the waiter, no, thank you. אני מלאה, I'm full. רגע. אומר, כן, אני אלך על עמוס. את אומרת לו, לא תודה, אני מלאה. כן, אני מלאה. גברת אורסה מלאה, full. Umi Etika מלאה, Umi Etika full. אוקיי? גברת נעמה מלאה. מר ברוס מלא. אני מלא. גברת אורסה, את רוצה קינוע? Do you want dessert? לא תודה, לא תודה, אני מלאה. אני מלאה. Umi Etika, את רוצה קינוע? Do you want dessert? לא תודה. Lo toda ani melea. כן, מר ברוס, אתה רוצה קינוע? לא תודה, אני מלאה.
animale, Malay. animale. Geveret Nahma, atrot sakinua. Lo toda ani mele'a. Ken, geveret Nahma lemar Manfred. Mar Manfred atarot se kinua. Lo toda animale. Animale, mar Manfred le Yitro. Maritro Atarot sekinua. atarot sekinua. Atarot sekinua. Ken. Lo toda animale. Animale. Yitro le geveret Ursa. Geveret Ursa. Atrot sa kinua. Lo animalea. Lo toda animele. Ken, Oh, geveret Ursa. anime, Melea. Melea. Ken, geveret Ursa le Umi. Umi, geveret Umi, atrot se quinoa. Atrot sakinua. Atrotsa. Atrot sakinua. Lo toda animelea. Ken, Umi etika lemar Bruce. Mar Bruce. Atrotse quinoa. Atarot sekinua. Oh, sorry, atarotse quinoa. Lo toda. Mar Bruce. Lo toda. Lo toda animale. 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 Bruce, hifsakta lilmot ivrit. Did you stop learning Hebrew? Behaim lo. In the Beheimlo. Behaim lo. Geveret Ursa. Hifsak lilmot ivrit? Lo. Behaim lo. Behaim lo. Behaim lo. Geveret Ursa le Nahma. Geveret Nahma, hifsach lilmot ifrit. Behaim lo. Behaim lo. Geveret Nahma le Umi Atika. Umi Atika at hifsak lil molt ifrit. Behaim lo. Lo Umi Atika le Geveret Tikva. Geveret Tikva at hifsak lilmot ifrit. Behaim lo. Behaim lo. Geveret Tikva le Yitro. Yitro. Hiksak limot ibrit. Hifsakta. Hiksakta limot ibrit. Bechaim lo. Yitro le Mar Manfred. Mar Manfred. Hifsakta lilmot ivrit. Behaim lo Mar maritro. Manfred le Bruce. Hifsakta lilmot ivrit. Mar Bruce atahifsakta limot ivrit. Beheimlo. Atarot sekinua, Bruce. This is a reminder. Atarot sesi. Lo toda animal. Beheimlo. Beheimlo. Oh, what did you say? Sekinua, it's a t-shirt. Lo toda animale. Lo toda, yeah. Animale. Aval behaim lo ken se beseden. Ulai atapediet. Ula atapediet. Ken, Umi etika. Ken, atrot sakinua Umi. Lo Lo toda toda animelea. animelea. Geveret Ursa atrot sakinua. Lo toda animelea. Animelea. Geveret Ursa le Geveret Tikva. Geveret Tifa, atrotsa Kinua. atrotsa quinoa. Ken. Lo animelea. Lo animelea. Lo animelea. Geveret Tikva le Nahma. Nahma atrot sa quinoa. Lo animelea. Lo toda animelea. Ken, Nahma le Mar Manfred. Mar Manfred atarot se kinua. Lo toda animale. Animale, Mar Manfred le Yitro. Maritro atarot sakinoa. Lo. Lo male. Animale. Male. Ken, animale. I'm full. Okay. Anahnu roim ot paam et hasirton ot sof aval beshavua haba anahnu roim ot paam. Okay, Rega. Okay. הולך איתך למסעדה. אכלנו, נהנינו, היה יופי. בא מלצר בסוף, שואל, תרצו קינוח? אני אומר, כן, אני אלך על עמוס. את אומרת לו, לא תודה, אני מלאה. אז שמגיע עמוס, כולם יודעים כבר, כולם יודעים את זה. בחיים לא גמרתי את הבדיחה הזאת.
Altigibo! Altigibo. We will learn about this one next week. Altigibo, don't touch this. Altigibo, okay? Altigibo! זה שלי! It's mine. חוזרים הביתה? למה נתת לי לאכול את זה? אני נתתי לך? למה נתת לי לאכול את זה? אני... His wife asking him, why I eat that? Why I eat it? למה אני אוכל את זה, אוקיי? רגע. חוזרים הביתה? למה נתת לי לאכול את זה? אני נתתי לך? אני הכנסתי לך ככה, דחפתי לך את הראש למוז ככה? את לקחת לבד. You take the mousse by yourself. באופן וולונטרי. באופן voluntary, in your own willing, באופן voluntary. Like that, okay? אנחנו ממשיכים את הסרטון בשבוע הבא, זה ממש מצחיק, אוקיי? אבל אנחנו לומדים, הפסקת ללמוד עברית? בחיים לא, never in my life, אוקיי? את רוצה קינוע? אתה רוצה קינוע? לא תודה, אני מלאה, לא תודה, אני מלא, כן? לא תודה, אני מלא. כן, מקצת אחד לגור בתל אביב זה כיף, אבל מקצת שני זה יקר. מקצת אחד ללמוד עברית זה כיף, אבל מקצת שני זה מאתגר, אוקיי? כולם לומדים עוד פעם על זה בשבוע הבא. תודה רבה לכם, זה ממש כיף. לילה טוב. להתראות תודה בשבוע רבה, הבא. מורה. ביי ביי. לילה טוב. לילה טוב.